Ersaallutik nunatsinni pissartanngorniunnerat suliffeqarfiit uku aningaasaliisuaralugit aallakaatinneqarpoq. Arsaalluni GM-ertunut tulluusimaarluni Grønlandsbankenip pingaarnertut aningaasaliisuuvoq. Grønlandsbanken er stolt hovedsponsor for GM i fodbold. Pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Nanoq Mediap internetsianik ammaagit qaammatillu marluk akeqanngitsumik pigilerlugit isumannaallisaaneq ilaareerpoq. Attaviitigut nanoqmedia.gl. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Ilulissat arsaaffianiit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna aallarteqqipparput. Semifinalip aappaa Erniinnannguaq aallartissaaq. Tassani unammissallutik Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma IT-79 Nuumminngaanneersoq. Iligiit taakku tamarmik nunatsinni pissartaaneq misigereernikuuaat. IT-79 ukioq 2017 Qeqertarsuarmi pissartanngorniuttoqarmat straffeqattaareerlutik nunaqqatiminnut B-67-imut ajugaallutik pissartanngornikuupput. Nagdlunguaq ukioq kingullermik ukioq 2019 pissartaapput. Anføreriusut aajukua Nagdlunguup uani unamminermi aallarteqqaartussaa tassani maluginiarneqarsinnaavoq. Unamminermi siullermi nissumiut ippigisaqalerluni aniinnartariaqarnikuusoq Kaali Lund Matthæussen ullumikkut isersimaqqaartuussamik taanna nummer 14 kiateqarpoq. Aajukualu IT-79-ip arsartussai. Imatullu tassa arsaannermi inissisimallassutik isumaqatigiissimapput midtbanemi tallimat 7,2 kinguaarsimasuni assersimasuni assersuisut pingasut. Nagdlunguup isersimaqqaartartui allannguuteqartariaqalernikuupput tassa Nikke Reimer ippassaani unamminermi annerluni aniinnartariaqalernikuummat taamaattumik kinguarsimasunik tunerlerpaat qiterliit tassaassapput Kunuutaaq Isaksen aamma Carl Louis Sandgreen aamma isernermi kingorna ajunngivissumik arsartoq Max Filemonsen. Ullumikkut isersimaqqaartussani ilaavoq aamma Minik Pedersen ulluni siuliini isersimaqqaartuni ilaasanngereersoq ullumikkut isersimaqqaassaaq. Nagdlunguup siuarsimasui pingasut Niels Patrick Jensen, Kaali Lund Matthæussen aamma René Eriksen Petersen. Taakku inuit pingasut IT-79 piareersimaffigeqqissaartariaqarpai. Anua sakkortunngikkaluaq IT-79-ip tunguusanik atortup qumoorlugu uani unamminermi aallartipput. Kisianni ulluni siuliini sanilliullugu ullumikkut sila pitsaanipilorujussuuvoq. Ilaana. Kassannguaq Zeeb aamma IT-79-imi unamminermi siullermili aamma immikkoortoq Aatsaat siullermiliunnguatsiarpoq. Aap, paarlatsinnikuulluni. Unammineq aallartitsiaannartoq. Paarlatsinnikuuvoq. Maannakkut aamma isersimaqqaartunut ilaavoq IT-79-imi. Kisianni soorluuna suli tusialaartoq. Finalimut anngukkusinnerup kingunerani immaqa. Suu tassa. Nukiit isumalluutaalluarnerusinnaasut aamma arsaannermi eqqarsartaaseq isersimasunut apeqqutaasartorujussuugami, Kaassannguaq isersimagaangat IT-79 arsaannerani taanna sunniuttarami. Suu, ilaana. Minik Pedersen maannakkut arsamik siumorivoq. Kingumut. Tassa IT-79-ikkut uani unammisaqattaarnermi qanoq oqaatigissavara, qummukarujoornikuupput, unamminermiit siullermiit maannakkumut unammisarnitik eqqarsaatigalugit, unammisarnerit eqqarsaatigalugit arsarnerat kusatsikkiartornikorujussuuvoq. Maamma iligiittut imminnut qanoq arsariaaseqarnissartik naniartornikuuaat, taamaattumik una unammineq pingaaruteqaqisoq pissanganariaannaavoq. Kaassannguaq Zeeb. Avamukanneq Mika Thyessenimut. Carl Peter Street. Kaassannguaq Zeeb. Jan Jensen ullumikkut aamma isersimaqqaartinneqarpoq. Jaanip aamma arsaaffimmi inissat arlallit inissisimaffigisarpai. Suu. Qeqqani midtbanemi arsaqataasinnaavoq aamma siuarsimasuni saassussinermi isumalluutinik ilaasarnikuuvoq siornatigut. Niels Patrick Jensen. Lars-Erik Reimerimut, Kaali Lund Mathiussen, Niels Patrick Jensen, taakkuli Hans Karl Berthelsenip siumut tunniuteriaraa Nagdlunguup aamma akinnusippaa, aammalu Peter Berthelsen. Usi. Suu, utoqqatserujussuarpugut ulluni siuliini Niels Berthelsenimik taagortuarsimagatsigu. Uani unamminermi Petertukattorumaarpoq. Tassa aamma uani isuata tungaatigut Nagdlunguaq saassussaqattaartarnikuuvoq, ingammik aamma soorlu savat tungaani isersimaqqaartarnikoq, Katumaasinikkut maannakkut soorlu isersimaqqaanngillat. Aap. Niels Patrick unamminerit siulliit marluk eqqarsaatigalugit arpatassinneqaqattaartorujussuusarnikuuvoq, takussavarput ullumikkut qanoq atortigissaneraat. Aamma René Eriksen Petersen arsamik tigusiallakkaangat arsarneq allanngupiloortarpoq. Takullattaariaannaassavarput aamma ullumikkut. IT-79 maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Peri Fleischer siumut sinaatungaatigut ingerlasumut tunniusseriaraluarpoq. Jan Jens nummer 13 kiatilimmut. Taanna tassaavoq Jakob Vesti Eriksen. Carlos Sandgren. Kunuutaaq Isaksenimut. Peter Berthelsen. Kunuuteeraanngilaq ikaniittoq, Peter Leibartiun taakani illuatungaaniittoq. Aap. Minik Pedersen. Kunuutaaq Isaksenimut. Lars-Erik Reimer. Ulluni siuliini piumassutsimik annertoorujussuarmik takutitseqattaarnikuuvoq, aamma ilimagisinnaavarput uani unamminermi iliminut pingaarutilittut inissisimasut akornanniikkumaartoq. Max Filemonsen kingumut Kunuutaaq Isaksenimut. Mikki Brønlund. Tassa malunnarpoq tuaviuppilunnaveersaarneq maannakkut Nagdlunguup aallartinnermini aammalu paanip iluitsoq arsaq. Paani iluitsoq atorlugu arsaq ingerlaartillugu aallartinniartut. Aamma iligiittut pingaaruteqassagami isersimaqataasut ukua tamarmik aamma aallarteqataasutut misiginissaat. Suu ilaana. Arsaaffik naasaqqaalaarallarpaat silissusaa atorlugu. Niels Patrick Jensen periarfissarsiorpoq. Lars-Erik Reimer. Minik Pedersen isertitseraluarpoq målilli uniorlugit. Arsaq aallartinneqarikalappoq. Qeqqanut Jan Jensenimut. Carl Peter Street. Tassa aamma IT-79-ikkut malunnarpoq taamatut aallartinniarsarasut arsap tigummilaarnera, iligiit amerlasuut arsamik malugitilaarlugit sukkasuumik saassussiniarneq ingerlaannaq atoqinagu aallartippoq aamma taamatut. Carl Peter Street periarfissarsiorpoq. Kuluk Ezekiassenimut. Kuluk kiamukanneq tunniullugu Kunuuti Klemannimut. Carl Hans Carl Berthelsen kingumut tunniussereersoq maannakkut IT-79 arsamik ingerlassivoq. Jan Jensen. Miki Brønlund, Kaali Lund Mathiussenimut tunniuteriaraa torarsitinngimmagit. IT-79 maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Kassannguaq Zeeb, Carl Peter Streetimut, Jan Jensen. Minutsit arfineq-marluk tassa ingerlareerput. Muminnissaq sioqqullugu arsaannermi. Suli maannamut isertitsisoqanngilaq, aamma eqqissisimakannertorujussuarmik arsaanneq aallartippoq. Kisianni ilimagisinnaavarput sukataarneq ersarinnerusoq unammineq sivitsoriartortillugu. Suu, ilaa. Malunniukkiartulerumaartoq. Uku unammisut misilittagaqarluartuupput tamarmik unammersuarnerit amerlasuut arsartut ataasiakkaat tigummisareernikuuaat aamma unamminerit pingaarutillit. Tappikkunnga inissinniunnerit semifinalit tamatigungajak angullugu arsartartoreernikuupput. Hans Carl Berthelsen, Kuluk Ezekiassenimut, taakku immaqa seqonngerlutik imminnut nassaarisinnaapput. Suu. Kunuutiaq Isaksen. Max Filemonsen. Carl Louis Sandgren. Peter Leibhardt. Carl Louis aamma unammisaqattaarnerat aallartimmatali allanngujaattorujussuarmik arsarpoq. Suu, ilaana. Kaali Lund Mathiussen periarfissarsiorpoq. René Eriksen Petersenimut tunniullugu, René Eriksen Petersen. Isertitseriarpoq. Malik Mikaelsen eqquinnarlugu. René, René arsartiugaangagu. Ila. Qanoq pisoqaataarsinnaanissaa pissanganarsisarami. Suu. Assorsuaq ukioq manna unammisaqattaarnissamut piareersarluarsimasunut akulluarpoq. Suu. Piareersarluarsimasut takulluatit peqatigiiffinni assigiinngitsuninngaanneersut takusaqattaarlugit aamma assut nuannerpoq. Ilaana. René Eriksen Petersen qeqqanoorinermini tamatumuuna iluatsitsivallaanngimmat målisaanniit IT-79 arsamik aallartitsivoq. Hans Carl Berthelsenimut, Hans Carl Berthelsen siumut arpatassiiniarpoq. Jakob Vesti Eriksenimut, Jakob arsaq angumerinngereeraa, taaka Peter Leibhardt arsamik Lars-Erik Reimerimut tunniussivoq. Carl Louis Sandgren. Knuutaaq Isaksen. Max Filemonsen. Suli imatut uani tigusiniunnermi 10 minutsit siulliup ingerlanerani oqartoqarsinnaanngilaq kikkut arsarnermik. Ima Nagdlunguaq paarsinerulaarpoq kisianni IT-79 aamma arsamik tigusigaangami Nagdlunguartulli tuaviornaveersaarlutik tunuata tungaani arsaq ingerlateqqaarniartarpaat. Aamma presserisoqanngilaq suli, tikipiloorsinniarsarinerit taakkua suli atorneqalinngillat. Max Filemonsen. Kiumukanneq. Knuutaaq Isaksenimut. Carl Louis Sandgren. Ammut Peter Leibhardtimut, Peter Leibhardt. Arsaq katakkamiuk Jakob Vesti Eriksen. Taaka kingumut tunniussareerpoq. Jørgen Kreutzmann. Peri Fleischer. Jan Jensen. Carl Peter Street. Kuluk Ezekiassen. GM-ikanneq. Mika Thyssen. Qeqqanoorneqartoq aana isertitseriarneq periarfissaq. Peri Fleischerip talerpik atukulavallaannginnamiuk. Suu. Periarfissarujuk nuingajaqaaq, nuingajaqaaq. Suu. Peter Berthelsen. Arsamik siumooreersoq maannakkut. Peter Athianut, Leibartimik kigulialimmut tunniunneqareersoq. Karl Louis Sandgrenimut tunniunneqarpoq. Karl Louis Minik Pedersenimut. Tassa minutsit 11 ingerlavoq, suli maannamut isertitsisoqanngilaq, aamma isertitseriarnissamut periarfissamik annertuumik suli maannamut takorpianngilagut, måli qaninngorneqartarput kisianni. Suu. Isertitseriarnissamut periarfissat annertungaatsiartut suli maannamut takunngilagut. Kisianni målinik qaninngortoqaleriarpat ilimagisinnaalluarparput. Uku iligiit taama tamarmik sukataallaqqissunik arsaattoqarmata arsaanneq maannalu minutsit 13-ingajaat ingerlareerneranniisut eqqissisimatigisumik ingerlaannarnavianngilaq. Suu, ilaana. Illuatungerpiaanut Peter Leibartimut, Peter Leibart arsaq unitsilluannginnamiuk. Lars-Erik Reimer isertitseriarpoq. Mali Mikaelsenip arsaq avammooraa, Max Filemonsen nangiinnavillugu isertitseriaraluarpoq. Eqqissisimaneraleraluakkat. Aamma sissuilaarnera tupinnarpallaanngilaq, ila semifinaliuvoq, aamma qanorluunniit misilittagaqartigigaluaraanni pissanganeq timimiittoq aamma katanniaqqalaanngassaasinnaasarpoq, taamatut pingaarutilimmik unammissalluni. Mika Thyssen, Hans Karl Berthelsenimut, Niels Patrick Jensenip taanna siulliuffigivaa, aammali Kunuuti Klemannimit arsaarneqarluni, Kunuuti aamma Niels Vesti Eriksenimut, Jørgen Kreutzmann, Peri Fleischerimut, Karl Lund Mathiussen, periarfissarsiorpoq. Kunuutaaq Isaksen. Siumut. Niels Patrick Jensenimut. Niels Patrick Jensen. René Eriksen Petersen. Jan Jensenimit arsaarneq aamma eqqartorsimanngitsoornavianngilaq. Suu, ulluni siuliini René Eriksen Petersen arsarluaqattaarnikuuvoq immaqa, taamaattumik aamma malunnarpoq uuma unamminerup aallartinnerani René Eriksen Petersen Nagdlunguup normu 11-imi kiatilittaa paarilluarneqartorujussuuvoq. Suu. IT-79-ip Carl Peter Stritsertaanit aammalu N. Thyessenimit. Mika Thyessenimit. Assannguaq Zeeb. Kunuuti Klemannimut. Kimukanneq. Niels Vesti Eriksen. Jakob Vesti. Jakob Vesti. Suu. Eriksen. Kunuutaaq Isaksen. Max Christoffersen. Max Filemonsen. Siumut. René Eriksen Petersenimut. René qeqqanoornissaminut periarfissarsiornialersoq Carl Peter Stritchip. Asserpaa Kuluk Ezekiassen, qanormita iliussava. Taakunga arpattoqarsimanissaa ilimagilluinnarsimagamiuk. Suu, immaqa aamma sungiusarnerminni atortareersimasimasinnaavaa taamatut inissikkaanni kina tassunngarsimassasoq. Immaqa oqaloqatigiinneq aamma uani amigaataalaarsimasinnaavoq. Tassa aamma ukua tamarmik unammisut paarlatsissagissaarput soorlu takusareeripput, assersuutigiinnarlugu IT-79 unammisaqattaarnerit ingerlanerani paarlaagaangamik aamma paarlaanertik malugilluartarpaat nukinnik nutaanik isertitsillutik aamma massakkut Nagdlunguup taamaappoq. Kaali Lund Mathiussen Jan Jensenimit siulliuffigineqarpoq. Assut maannamut IT-79-ip assersuisui qiterliit paarsilluarput. Aamma taakani Nagdlunguup saassussisartui inissaqartinnaveersaaqqissaagassaagami. Suu. Taanna qularnanngitsumik eqqartorsimavaat Max Filemonsen, René Eriksen Petersenimut, Minik Pedersen. Nagdlunguup arsarneq maannakkut tigummiartuaarnerusutut isikkoqartulerteqqavaa. Suu, IT-79 kinguarterniarnerulerpoq. Kisianni aamma taanna Nagdlunguamut mianersorfissartaqassaaq. Suu. Soorlu assersuutigiinnarlugu Kaasannguaq Zeeb Piparsaq tigoriasaarunikku tunniussillaqqeqigami. Suu. Aammalu ilimi sumi inissisimanera takullaqqittarlugu taamaattumik taanna tunuartileraluarnerat imaluunniit tunuarsimaarnerulernerat mianersorfissartaqarpoq. Mikki Brønlund René Eriksen Petersenimut, René Eriksen Petersen periarnissamut piariilersoq Jan Jensenip siulliuffigivaa. Jan aallartilluarpoq. Ilaana assut aallartilluarsuarpoq. Arsarnermik takunnissinnaalluartarnera tassa taanna assut iluaqutigisarpaa uani, unamminermi siullermi IT-79-ip atornikuunngilaa. Unamminerup aappassaaninngaanniit tassunga inissinneqarnini akisussaffannik tigusilluaatigisorujussuuaa. Kuluk Ezekiassen maannakkut Lars-Erik Reimerimit arsaarneqarpoq. Kaali Lund Mathiussen, Mikki Brønlund, Minik Pedersenimut, René Eriksen Petersenimut tunniuteriarneqartoq IT-nik siulliuffigitsiareeraat Nagdlunguaq suli tuniorartuarsinnarpoq. Minutsit 19-issaat maannakkut ingerlavoq, suli isertitsisoqanngilaq, semifinalip aappaa ingerlavoq. Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma IT-79 Nuummeersoq unammipput. Jørgen Kreutzmannip arsaq siumuugaa. Kunuutaaq Isaksenip siulliuffigereeraa Nagdlunguup tunioraanini maannakkut nangeqqippaa. Maannakkut malunnarpoq Nagdlunguaq qeqqatunga kanniatigut saassussiniarsarinerusoq. Taamaattumillu aamma IT-79-ip kingukkai tallimannguuteqattaartut tunuata tungaani, qeqqata tungaanut milissisarput immaqa Nagdlunguup isuatigut, sinaatigut, vingi atorlugit saassussisinnarlutik qeqqanoornissaq ujartortariaqalersinnaavaat ammaaneruniarunik. Carl Louis Sandgren taaka dommerimit oqaloqatigineqarpoq aallarussinialersoq. Unitsimmagu takussavarput mianersoqqussummik nittaaviginninnermik kinguneqassanersoq. Taamaaliinnartaqanngiinnarpoq, taamaattorli tamanna mianersorfigisariaqaraq oqarsinnaasoq eqqoriarsinnaalluarparput. Suu, aamma tamakkua ilaatigut mianersoqqussummik nittaavigineqarnermik taamaasioqaqqissappat. Suu. Ingerlaannaq mianersoqqussut takutinneqartussaassagaanni Max Filemonsen akimmisitsereersoq. IT-79 arsaaffiup sinaaniit arsamik aallartitsissaaq Carl Peter Street. Kaali Lund Mathiussen. Lars-Erik Reimerimut. Lars-Erik Reimerimut Niels Patrick Jensenimut. Niels Patrick Jensen isertitseriarpoq. Måli toqaarpai. Aammali Malik Mikaelsen piareersimalluarpoq. Aajuna arriillisinnerani takusinnaavarput. Malik Mikaelsen assiilluartorujussuuvoq. Suu. Tassa uani IT-79-ip saassussigaluarnerata kinguneranik taamatut Nagdlunguaq sukkasuumik ammaanissamut periarfissanikkaluarpoq. Knud Isaksen, Minik Pedersen, Minik Eriksen Petersen. Aappassanngooq. Uani aallartinniaqqaalaartoq soorlu uani unamminermi. Unammillernerusaraluarpoq. Suu, Hans Karl Berthelsen. Illuatungerpiaanut Kaassannguaq Zeebimut tunniullugu Kaassannguup ilummut Mika Thyssen. Thyssenimut. Kaassannguaq indkast. Max Filemonsen taakani aamma aallartilluarpoq. Suu ilaana. Suu ukiut kikkaluarluni. Kunuuti Kleemann. Apammut. Jakob Jessi Eriksenimut. Jørgen Kreutzmannimut tunniullugu. Jørgen Kreutzmann siumut tunniussuoq. Taanna nangiinnarsinnaanngungajavikkaluarpaa. Suu. Mika Thyssenip. Kingumut Kaassannguaq Zeebimut. Kaassannguulli tunniuteriakkani iluatsinngilaa. Immikkoortut siulliup qiterpaarfinngujuanut pilerpugut maannakkut. Periarfissarpassuarnik suli annertunerusumik pisoqarfiunngitsoq kisiannili eqqissisimakannernerullutik arsartut maannakkut saassussinermi arsakanneqqaarallarput. Knud Terry Isaksen. Siumorniassalluni piukkuuleraluarpoq Lars-Erik Reimerimut tunniullugu Lars-Erik Reimer, Minik Pedersen. Jan Eriksen Petersen. Lars-Erik Reimerimut tunniullugu Max Filemonsen. Minik Pedersenimut. Erik Mikaelsen. Jørgen Kreutzmannimut tunniullugu IT-79 maannakkut arsamik ingerlassivoq. Qeqqanut Jan Jensenimut. Kunuuti Kleemann. Siumut. Jakob Vesti Eriksenimut. Taannali Niels Patrick Jensenimit arsaarneqarpoq. Mikki Brønlund. Aamma Knud Terry Isaksenimut. IT-79-ip taktikkereerpasippaa, tunuarsimaakannerneq, neruneq, tikissipiloortarnerit atornagit. Assersuutigalugu uani Nagdlunguup arsaq kinguarsimasuisa tiguppassuk, IT-kkut tunuartilaakannilereertarput. Peter Berthelsenip siumut Max Filemonsenimut tunniutereerpaa Mikki Brønlund. Utaqqisoqarpoq. Takusariigaq takkuteqqillattaartutut isikkunikkiartulerpoq, ngajattarpoq. Aap. Niels Patrick. Arpatassinneqaqattaallattaartarnikuuvoq aamma iluatsilluarluni. Mika Thyssen, arsamik ingerlatsiniarnermini iluatsitsinngereersoq. Sinaaniit Nagdlunguaq ilummut naluttussanngorpoq. Peter Leibart. Arsaq tallimik attorneqarmat IT-79 arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Hans Karl Berthelsen taaka arsamik inissereerluni aallartitsinissaminut piareersarpoq. Kingumut Jørgen Kreutzmannimut tunniullugu Hans Karlimut uterteqqinneqarpoq. Jan Jensen. Peri Fleischer. Mika Thyssen. Mika Thyssenimut tunniussereersoq Mika Thyssen periarfissarsiorpoq. Qeqqanoorniassallugu maannakkut periarfissarsiorluni. Aajuna periarfissarsinngujoorput IT-79-ermiut. Aajuna isertitseriarsuaq periarfissaq. Peri Fleischerip pissarsiarigaluarpaa Nagdlunguarmiullu arsartuisi ilaat eqqorlugu periarfissarsingajareersut. Nagdlunguarmiut maannakkut Arsamik ingerlatsipput. Lars-Erik Reimer. Tunniussiniarnermini iluatsitsinngereersoq Kuluk Ezekiassen. Peri Fleischer tunniullugu. Miki Brønlundimit Peri Fleischer. Tigummineqarmat. Unamminermi aqutsilluartorujussuusarami. Suu. Taamaattumik aamma arsarneq tornerujussuarmik ingerlalersinnaasarpoq. Taavalu minnerunngitsumik pissuserissaarneq eqqarsaatigalugu. Aallallattaalerpoq. Suu, Mika Thyssen. Suu. Taakkuuna saamiata tungaatigut arsamik ingerlassillattaavoq. Aamma suu. Arsamik tigummileraangat arsaaruminaatsinneqartarluni. Suu. Hans Karl Berthelsen periarfissarsiorpoq. Jakob Peri. Aamma inissaqartarami taakani tunineqarnissaminut. Suu. Unali Max Filemonsenip siulliuffigivaa. Tassa minutsit 28-ssaat maannakkut ingerlavoq semifinalip aappaani. Suli maannamut isertitsisoqanngilaq. Mika Thyssen. René Eriksen Petersen, Kalle Lund Mathiussenimut. René Eriksen Petersen maannakkut arsamik ingerlassivoq. Mianersoqqussummik tunniussisoqarpariaqassaaq. Jan Jensen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Nummer 27 kiatilik. René Eriksen Petersen arsamik aallarussinissaminut periarfissarsiornialersoq aajuna tunuaniit sakakkamiuk. IT-79-ermiut arsaattuit tamarmik målimik saani taaka assersueqatigiipput. Ataatsimilluunniit siuarsimasoqanngilaq. Suu. Carl Louis Sandgreen arsamik aallartitsissalluni taaka piareersimavoq. Qeqqanoorpaa. Utaqqisoqarsimavoq, linjemand dommeri aalaterivoq, taamaattumik IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit 29 ingerlareerput. Kaasannguaq Zeeb. Avammut Carl Peter Stridtimut. Kuluk Ezekiassen. Peri Fleischer. Kaali Lund Mathiussen. Periarfissarsiornialersoq. Akimmisinneqareersoq. IT-79 sukkasuumik saassussinissaminut periarfissarsingajorpoq. Taakkuli Minik Pedersenip akimmisippai. Kaali Lund aamma innangammersulerpoq. Seeqquni tigummivaa taaka anniarpasippoq. Tusiappoq aamma ikiortariaqalernermi kingorna aningallaqqaartussaavoq dommeri, piareertutut misigippat dommeri aamma iseqqissinnaanissaanut ilisimatitsereerpat aatsaat iseqqissinnaajumaarpoq, iseqqissaguni takussavarput annernera qanoq annertutigiumaartoq. Taamatut unillatsiartoqarnera atorlugu imertupallallutik taavalu oqaloqatigiillutik eqqartueqatigiipallattarput. Nagdlunguup arsaq anisinnikuummagu Kaali Lund Mathiussenip ikiorneqartariaqalernerani, taamaattumik IT-79-ermiut Nallunnguarmiunut arsaq tunniutiinnarallarpaat. Kaali Lundip iserteqqinneqareersimavoq ajorsimannginnami. Aamma uteriittutoqaagami. Ila. Imaasiallaannaq. Unamminermi taanna pingaaruteqartigisumik tunuarternissaa ilimanannginnami. Suu. Ajornarsivinngippat. Arsaq siumoorneqartoq IT-79-ermiut arsartuisa ilaat. Jakob Vessi Eriksen utaqqimmat. Max Villemonsen. Nallunnguaq arsamik aallartitsereerpoq Kunuutaaq Isaksen. Peter Leibartimut. Tunniullugu Peter Leibart siumut Lars-Erik Reimerimut tunniussilluangajalluinnaqqissaarpoq. IT-79 maannakkut arsaarneqarpoq. René Eriksen Petersen, Nicky Brønlund, Peter Leibart, Carl Louis Sandgrenimut, illuatungerpiaanut, Max Villemonsenimut. Paarilluarpaat assut. Suu. Aamma pissutissaqartumik. Saavaniittut. Aamma aallassamaarpallaarneq imaassinnaasoq atugarilaartooraat Nallunnguarmiut. Taamatut IT-79-ip kinguarsimaartigitillugu saavaniittut aallerlutik tunisassanngorlutik kingukkaasut aamma isuasigut aallartinneqarsinnaapput. Mika Thyssen. Maannakkut arsamik ingerlassivoq. René Eriksen Petersenimit arsaq anisinneqareersoq. IT-79 ilummut nulissussanngorpoq, minutsit 34-ssaat maannakkut ingerlavoq. Kassannguaq Zeeb, Kullak Ezekiassen, Hans Karl Berthelsen. Hans Karlip assorsuaq arsaq tigumigaangamiuk illersullaqqittaaramiuk. Ingerlatileraangat assut arsaaruminaatsinneqartarpoq. Peter Leibartimut maannakkut tunniunneqarpoq. Peter Leibart. Eqqartorluarsimarpasippaat tamarmik soorlu assersuutigalugu René Eriksen Petersen taavalu Hans Karl Berthelsenikkut arsaq tigugaangassuk. Inummik ataasiinnarmik ikinnerunngitsumik unngutipallunniarneqarpasittarput. Soorlu aatsaannguaq René Eriksen Petersenip arsaq tigummagu marluk piareerfigipallappaat. Suu. Lars-Erik Reimer. Peter Leibartimut. Peter Leibart. Tassanngaanniit iserteriarsinnaavaa, aamma misilippaa. Målillu saneraanut arsaq tutsiinnarlugu. Arsaq anisoq. Nukingerpallaaratik IT-79-ermiut arsaq aallartinniarujoqqaalaarpaat. Suu, Carl aamma Peter Stritch. Taktikkereerpasippaat taanna immaqa sukataarpallaarluni qasunissaq taanna immaqa pinaveersaartinniarlugu takoreerpaat ippassaani Nagdlunguakkut B-67-illu qanoq unamminermi ilungersortiginerat arsarneq taamaalitinnaveersaarpaat immaqa nukitik unamminerup naammassiartuaarnissaanut naammattut pigerusullugit. Kunuutaaq Isaksen. Maannakkut ingerlassivoq. Max Filemonsenimut tunniullugu. Max Filemonsen. Kingumut Kunuutaaq Isaksenimut. Miki Brønlund. Carl Louis Sandgrenimut. Taava aamma semifinalimi siullermisuut muminnermi. Una tamakkerlugu sungiusaasoq Morten Rudkjær. Nalilersuutilaarumaarparput uku arsartut arsariaaseq atugaat minutsit 45 siullerni ingerlasoq. Qanoq oqaasertalersorsinnaaneraa taanna paasiniaaffigilaarumaarparput. Taavalu aamma muminnermi qanoqatigeereeriarpata sassalerneranni qanoq arsaannissaanut pilersaarnerat pillugu uku unammisuusut paasiniaaffigilaarumaarlutigu. Peter Leibart. Lars-Erik Reimer. Peter Leibartimut. Peter Leibart. Tunniunneqillugu. Sukkasuumik saassussinermik kinguneqarsinnaalluarpoq. Hans Karl Berthelsen, Kulukissi Kiasenip imminnut nalunngeqisut maannakkut periarfissarsiorput. Taannali Kunuutaaq Isaksenip piareersimaffigivaa. Max Filemonsenimut tunniutaa, Maxip kimummita tunniutissavaa siumut. René Eriksen Petersenimut, René Eriksen Petersen, Kaali Lund Mathiussenimut, Kaali Lund Mathiussen qeqqanoorivoq, Jan Jensen imaluunniit Jørgen Kreutzmannip peerluanngikkaa, René Eriksen Petersen periarfissarsiulersoq Kaassanguaq Zeebip siulliuffigivaa. Mumereernermi arsaannerat soorluuna pissanganangaatsiarnialersoq. Suu. Semifinali siulleq pissanganassagatittarput pissanganarsinngitsoormat maannakkut una semifinali aappaa soorluuna mumereernermi pissangatitsinngaatsiarniartoq. Mika Thyssen aallarpoq. Nicky Brønlund, Lars-Erik Reimerimut. Lars-Erik Reimer, René Eriksen Petersenimut nuullualaavippaa. René Eriksen Petersen. Hala. Målip tungaanut arsaq sangujartorluni ingerlaleraluarpoq. Uniorujussuanngilai. Suu. Qeqqanooriutiginnginnillu måleriaatiginngippasippoq. IT-79-ermiut taarsiinialerput. Maannakkut Abilinnguaq Sandgreen nummer 9-mik kiatilik isertinneqassalluni piareersarpoq. Abilinnguup taarsissavaa. Jakob. Jakob Vesti Eriksen. Ippigisaqalaarpasilluni aniartorpoq. Suu, taakkuuna talerpiata tungaatigut ingerlassaqattaarnerujuugaluarami. Suu. Unikaallattutut ikkami. Abilinnguaq aamma isersimagaangami minutsit isersimaffigisani atorluartarami takussavarput maanna isertinneqarnermi kingorna qanoq iliminut sunniuteqartigiumaarnersoq. Suu. Lars-Erik Reimer. Peter Leibart, Carl Louis Sandgrenimut. Kunuuteeraq Isaksen, Max Filemonsen. Minik Pedersen, arpatassivoq. Uha. Malik Mikaelsenip arsaq tigulluannginnamiuk taamaattoq suli ulorianarsivinngitsoq IT-79-ermiut peerpaat. Peter Leibart. Takussavarput dommeri sivitsuilaarsimassanersoq. Tassami unillattaalaarnikuuvoq arsaanneq, arsaattut ippigisaqalernerisa kingunerisaanik. Taamaattumik takussavarput. Marluk pingasut. Minutsit marluk pingasut sivitsuisoqarsimanissaa taanna ilimagisinnaarput. Kunuup Klemannip Kuluk Ezekiassenimut tunniutaa kingumut René Fleischer, Peri Fleischer. Peri Fleischer. Mika Thyssen sakattaasimasoq dommeri naliliivoq. Dommeri taama aqutsilluarpoq. Ilaana aqutsilluartartorujussuuvoq aamma unammisaqattaarnermi taanna aqutsileraangami. Immikkoortumi siullermi naajartuarnerani Nagdlunguup målimiittua suliaqartitaarpianngilaq. Suu. Tunuarsimaakannerlutik IT-kkut assersuiniarnermut kingorna. Kassannguaq Zeeb. Tungerpiaanut Aapilinnguaq Sandgrenimut. Aapilinnguaq Sandgren. Taakku sinaatigut arsaq ingerlassilluni periarfissarsiorpoq. Qeqqanoorneqartoq Mikki Brønlundip siulliuffigivaa. Carl Louis Sandgren. Carl Louis eqqissisimallaqqittarnera. Taakani iliulluni aamma iluartoriusarunarpoq. Aap. Arsaarniarneqaraluarluni imaluunniit arsaarsiniaanermini ilini sumiittut assut maluuniarluartaramigit. Minutsit pingasut sinnilaarlugit amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Karl Lund Mathiussen. Niels Patrick Jensen, Minik Pedersenimut. Minutsi ataaseq dommeri sivitsuilaarsimavoq. Sivisunerussangatilaaruatsigu sivitsuut. Suu. Immaqa Kaali Lundip ippigisaqalerluni uninngallatsiartilaanera taanna kisiat dommerip eqqaamasimavaa. Suu. Takussavarput mumittoqartinnagu suli arlaannik pisoqariaannaavoq. Ammavinnissaanut tamarmik utaqqisaramik imatut tuaviuppaluttumik saassussiniarsarinerit. Aajuna sukkasuumik saassusseriarnissamut periarfissaq takkutissanersoq takussavarput. Mika Thyssen, René Eriksen Petersenimit arsaarneqarpoq. Inuutaaq Isaksen, Karl Louis Sandgrenimut. Imammut Peter Leibartimut tunniullugu. Nagdlunguup saamiata tungaa muminnissaq sioqqullugu arsaannerminni arsap siumut ingerlanniarnerani aqqutigisaqattaarpaat. Suu. Peter Leibart suliassaqartilaaginnavippoq. Niels Patrick Jensenimut arsaq apuutingajappoq, Kunuuti Kleemann. Maannakkut arsamik siumoorujoq iliminilli tunisaqarani. Minutsi ataaseq. Naa, minutsit marluk sekundillu 25 amigaataapput dommerit mumittut nalunaarutigalugit sikkarnissaanut. Frisparkerfiusup nalaatungerpiaaninngaanniit arsaq aallartinneqassasoq dommeri. Illersuilluartarput tamarmik uku unammisut, taamaattumik tupinnarpallaanngilaq maannamut tamarmik suli isertitaqarsimannginnerat immikkoortumi siullermi. Carl Peter Street arsamik siumoorujoq iliminilli tunisaqarani. Nagdlunguup arsarneq paaringaatsiaraa IT-79 tunuarterluni assersuinini aamma maannakkumut iluatseqqavaa. Suu. Kisianni taanna sukkasuumik saassusseriataarsinnaaneq. Ammajuaannarlugu. Ammajuaannarlugu. Suu. Arsaq anisoq. Taktikkerluarsimapput IT-79-ikkut, aamma isiginnaarnikuugaat Nagdlunguup unammineri immaqa pingasuusut tamarmik. Sukkasuumik saassusseriataartarnerat arpatassillutik ilisimavaat, taamaattumillu immaqa taanna pinaveersaartikkumallugu tunuarterlutik assersuupput. Maannakkulli. Aapilinnguaq Sandgreen periarfissarsiorpoq, qeqqaniippoq Kuluk Ezekiassen isertitseriarpoq, måli toraarlugit. Taannali Peter Berthelsenip piareersimaffigivaa suliassaqarnikuunngeqqaluni. Suu. Pisoq suliassinneqarneq akuttusooq takkuttoq Peter Berthelsenip piareersimaffigilluarpaa. Tassa taanna IT-79-ip sakkugisinnaasaa uani unamminermi arsaq Nagdlunguup annaariataassappagu sukkasuumik saassussinikkut periarfissarsiorsinnaaneq. René Eriksen Petersen, Kaali Lund Mathiussenimut, Kaali Lund Mathiussen isertitserialersoq Malik Mikaelsenip sassarterfigilluarpaa. Minutsit affaa kingulleq pisoqarfiulaarpoq, suli periarfissaqarpoq. Hans Karl Berthelsen. Kuluk Ezekiassenimut, Kuluk Ezekiassen. Kassannguaq Zeebimut, Kassannguaq Zeeb. Tassa minutsit muminnissaq sioqqullugu arsaaffiusinnaasut naammassipput, taavalu erniinnannguaq naliliisitsissaagut. Una immikkoortumi siullermi unammisut eqqarsaatigilaassagaanni Nagdlunguaq arsamik tigumminerungaatsiarpoq IT-79 tunuartingaatsiartoq. Takussavarput Noah Mølgaardip nunanut allanut sungiusaasoq apersuleriarpagu, taassuma isumaa tusalaassavarput. Angutit inersimasut isikkanik arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunnerat suliffeqarfiit uku aningaasaliisualuit aallakaatinneqarpoq. Arsaalluni GM-ertunut tulluusimaarluni Grønlandsbankeni pingaarnertut aningaasaliisuuvoq. Grønlandsbanken er stolt hovedsponsor for GM i fodbold. Pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit aningaaserivimmik sorlermi sullinneqarnerit apeqqutaanani illit aalajangersinnaavat sillimmasiisarfik sorleq atussanerlugu. Nanoq Mediap internetsianik ammaagit qaammatillu marluk akeqanngitsumik pigilerlugit. Isumannaallisaaneq ilaareerpoq. Attaviitigut nanoqmedia.gl. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass.